Mee seit wéini ass dann d'Schwieregkeet, eppes ze beweisen, en Argument, fir e Mënscherecht ausser Kraaft ze setzen? Et ass um Parquet, un den Autorités de poursuite fir d'Schold ze beweisen an net de Renversement de la charge de la preuve. Dat hu mir ëmmer erëm kohärent, ëmmer erëm kritiséiert als adr. Dat ass net, an zemools a Penalsaachen, net akzeptabel, datt ee muss seng Onschold beweisen. An och wann et schwiereg ass, da musse mer eiser Justiz an eiser Police déi Moyene ginn, fir kënnen do déi Preuven ze fannen. Mee de Beweis vun der Onschold, datt deen Ugeklote seng Onschold muss beweisen, dat ass einfach falsch am Penalrecht an dofir kënne mer dat net akzeptéieren. Et ass, de Statsrot huet dat och gesot, et wär contraire aux traditions et principes applicables en matière pénale. Wéi haart, wéi méi staark kann een dat condamnéieren, wat hei geschitt? D'Commission juridique, déi ass jo zesummegesat aus eminente Juristen, jiddefalls zu engem groussen Deel, déi huet eng Présomption légale de recel de choses provenant d'activités criminelles ageféiert. Dat ass eng Verletzung, eng Présomption vun enger Schold, eng Verletzung vum Onscholdsprinzip. An da schwätze mer hei virdrun vu Prinzipie wéi dem Vertrauen, d'Vertraue vum Bierger an de Staat, Transparenz an esou weider, wa mer zéng Minutten drop e Gesetz stëmmen, wou elementar penal, strofrechtlech Rechter vun eise Bierger ausser Kraaft gesat ginn. Eppes ze maachen, wat kee Bierger kann akzeptéieren, wat, wat keng politesch Partei kéint akzeptéieren, wat csv net géing akzeptéieren, wa se et net selwer verhandelt hätt. D'adr stëmmt dat hei net.